Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 15 tarík Jun 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surhí. Bekanuni tonzim loi taaluk raké hoói ilzam di manúic thuaina fade ítarar gór ókkolóre báñgi diyé adikari ókkolé. UN or dái de faraibá Daw Aung San Suu Kyi r inkar, HRW óiye bezar. Bormar insáni hókor hílaf jurum ókkolór juab dibálla Ostréliyare insáni hókor dháiye diyé sip. Bangladecót Samma ókkolór mamalalla hórtal goijjé Mongdot. Hóboror tofsil. Mongdot doine Godusara Noiyafarat manúic hodúnore bekanuni tonzim loi taaluk raké hoói bebuniyad ilzamor uore bekosúri manúic hodúnore sorkari adikar ókkolé talac goijjé. Manúic ínore tuaina fade ei surotot ítara 11 zonor 11 wán gór ókkol sorkari adikari ókkolé toba gorí diyé, ziín bekanuni nahókot goijjé dé yían sabit óiye. Ain kanun mozin saileyó honó ekzone hosúri gorí luwai zailé goi uddúa ítarar gór duar don sompoti toba gorí nofaré. Kanunore mone ze mone hoó engorí estemal gorón jurumot borti on, ziín insáni hókor hílaf buli tojrubakar ekzone zahér goijjé. UN or sabut tuwaibar dái de faraibár UN insáni hókor kaunsilor faisala yían ozota rakaraki foida óit fare hoói Daw Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé dé yíanot bicí bura torika loi bezar óiye buli New York ot asé dé insáni hókore nozor rakóiyar dái Human Rights Watch e tonkid gorí hoiyé. Bormar mazé awame tulí diyé dé decóitta jomhúri noiya hókumotor juab ó agor militari hókumot ókkolé gorí aiccé dé endilla UN or torfótti karwai goríbar sowal ailé forda dálon, inkar gorón, bahana ókkol don iín aijjó asé. Dec bidecór insáni hókor dái ókkolé UN or tehkikor dáiyoré kobul gorón insáni hókor mamalat Bormare aham hissá banaibár arek kodom bori aiccé dé endilla nozor raké buli yó HRW ye zahér goijjé. Ziín muthé Arkanor uttor dhákor mamalat no, oinno nosoli koumi elaka ókkolotó militari edde fulice gorédde insáni hókor hílaf jurum ókkol UN tehkikor mamalar zoriya kabu gorí faribó dé buli yó UN HRW r dáiyottí Mistar Robertson e bezaror sáte hoiyé. HRW r torfótti insáni hókor kaunsilot endilla UN tehkik komicon de faraibálla hás gorí zor diya giyé kiyólla buli hoilé 2017 ot 17 inkilabore sáhar náhar goríbálla zimma loiyé dé ehónor hókumotor naib sordar Win Myint Swe re Arkanor mamala tehkik goríbálla zimma diyé dé yíanot biccác gorá nozá dé mamala óiye, zibáye 2017 mazé insáni hókor hílaf jurumot camil asé dé ilzam loi alok no de etolla UN tehkik komisonore zor diya giyé dé hissát camil goijjé. Win Myint Swe re tehkik komisonor dhoóñr banai zimma diyé dé yíanor duc no dekí UN tehkik komisonore inkar gorí wokto di intezar goríbálla Daw Aung San Suu Kyi ye Swidenor raijjo woziror fúañti hóboror ijlas goijjé dé ere hoiyé dé yían tonkidor cikar óiye. Bormát ódde loráir jurum ókkol, insáni hókor jurum ókkolólla Ostréliyar torfótti juab dibálla dec bidec insáni hókor dái Amnesty International e ítarar boyannama loi zor di hoiyé. Fózza soledde zaga ókkolot insáni hókor jurum ókkolóre tehkik goríbálla UN or torfótti banai diyé dé zór edde sabut tuwaiyar dái zai fare fán himayot goríbálla yó Ostréliyar hókumotore sip di hoiyé. Insáni hók hoóde yían fottí decótti towajjo diya foribó dé mamala dé yían Ostréliyar torfótti zahér goijjé. Arkanot Rohingyar somaje samna gorédde hófnak ottiyacár ókkol dec bidecór somajottí hóbor asé, lekin Kachin edde Céñ uttor dhákot militari ókkole oinno nosoli koum ókkolor uore nicána banai gorédde ottiyacár ókkol lotfa zar buli yó Amnesty International or torfótti hotá hoiya Matthew Wells e hoiyé. Bangladecót Sakma ókkolor uore adumabazi gorá giyé dé yíanot Bangladec hókumotor torfótti hífazoti dibolla edde UN Insani Hókor Kounsel, UNHRC r torfótti yó modot gorí zaibolla Mongdor mazé asé dé UNHCR or ofisor muúntu geilla háilla hortal goijjé. Ítarare insani lehás gorí modot gorí zaibolla dawa goríbar andase hortal gorá giyé buli hortal gorédde íbar rehbar goijjé dé somaji dhaiyar U Sing Lai Chuye hoiyé. Cañriyar pahari elakar mazé cánti edde hífazoti zorurot dé yían dawa gorí hortalot nara lagaiyé. Ei mamlalla Rakhain tonzim Cíllowaiye UN edde ekkabot asé dé Bangladecór konsulator ofisot geille 7 tarikor din elannama de farai eteraz zahér goijjé dé yó asé.